Vamos a aprender otra función de filtro llamada filter. Esta función devuelve una tabla. En realidad, un subconjunto de alguna tabla que tengamos, en base a una condición que indiquemos. Al no devolver un valor único, nunca las vamos a usar solas, sino que las combinaremos con otras funciones. Filter evalúa si una condición se cumple fila por fila y cuando ésta se cumple, se queda con estas filas para formar la tabla resultante. Veamos un ejemplo. En este caso estoy usando filter para definir la condición de mi función calculate que vimos en la clase anterior. Entonces, la sumatoria, es decir, la función de agregación, se generará solamente por la tabla resultante de la función filter, que toma como primer argumento la tabla ventas y luego define la condición, es decir, cuando el cupón es igual a sí. Observen que ahora, a diferencia de lo que pasaba cuando no usábamos filter, en el caso en que yo use la columna cupón dentro de la pivot, no tengo más el problema de que me muestre el valor fijo filtrado solamente con calculate, en cambio ahora me lo muestra vacío. Esto se debe a que al usar calculate y filter, solo le dimos de input una tabla donde el cupón siempre era así. Entonces no sabe de la existencia de las demás filas y no genera ningún cálculo sobre ellas. Tal como si no existieran, Excel no las conoce y no sabe qué hacer. Nos devuelve un vacío. ¿Qué es lo que queremos? Repasando lo que vimos de las funciones de filtro. Calculate permite definir nuestras propias condiciones para crear una medida. Cuando la pivot usa una columna que además es una condición respecto de una medida en Calculate, conviene definir el contexto con filter para poder sobreescribir el contexto de filtro de la pivot. Así como usamos filter, podemos usar all, que lo que hará es ignorar todo el contexto de filtro que definamos en la pivot. Combinándolo con Calculate nos permitirá trabajar, por ejemplo, con valores totales, mínimos, máximos o promedios de todo el contexto de nuestra tabla, sin importar qué estemos delimitando en nuestra pivot.